Assalamualaikum, hai panyatang long Utangan kampung Bandung Sedara. فتاح ويا حليم بسم الله. يا الله يا منان ويا كريم يا الله. يا الله يا منان كريم يا الله. بسم الله بسم الله بسم الله. Ya Rabbi, sudilah pandang kami, terangi jalan gelap ini. Jangan biarkan aku terus sendiri, mencari, mendaki dan berduri. Ya Rabbi, dengarlah doaku. Ya hadirlah dalam kehidupan kematian kami. Coba dan ujikan ku lalui. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Mendaki dan berdua.